Мәссаған, сүрсібе доктор, нау байханаға шабылдап жатыр. Енесен қашып барады, бүгі оларды тоқтатады. Базлайтыр қазір құтқарат. Енді бізге зымыран керек. Олар қашып барады, қане бұлзай. Зымыранға отырындар, қазір жанартау атылады. Қараңдар, оларға ит шабылдап жатыр. Менің ұлғанған шерпектерінен же. Ой, тартоптарға қауіп төнді. Алға, Вуди. Бұл менің досым Вуди. Бас, жылдам, олар қашып бара жатыр. Рахмет, достарым. Қара апа, олар бірге ойнап жатыр. Қане, шіре ғой түсі әсіпей. Жолың болсын, достым. Әй, қара, бас, сен әлі Боннидің ойыншықтарымен танысқан жоқсың. Олар саған ұнайды көресің.